Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna panchillaykuna kay kaynata rikchaykaramuchkanchik revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan sábado 27 enero killapi último sábado hamuq sabadotaqa riki febrero killapiñam tarikullachkasunchik. Kay kaynata chaykaramuchkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama. Imaynallam kay kaynallam kachkankichik kusisqachu llakisqachu waqasqachu imaynaraq qamkunapaq riki rimakuykullay principalmente kay redes sociales uyariqkuna riki lluqsimuchkanchik kay Facebook nisqanta lluqsimuchkanchiktaq YouTube nisqantapas chaynaqa YouTube nisqanmanpas yaykuchaykuwanmi maskachaykuy maskachaykuy YouTube RTV rimariyninchik o sea radio televisión rimariyninchik ninan qallarillan riki R de radio TV de televisión rimariyninchik chayna sutiyuqta maskaykunayki redes socialespi kay YouTube nisqanpi chaypi riki uyarinki vivo en directo kay transmisionninchikta. Ñaqa riki kay programanchik qawanchikpiña wawqillaykuna pallaykuna apurawman riki willakuykunaman yaykullasunchik. Yachasqanchik hina riki kay Ingahuasi lawpi carrota riki aparurqa riki kay punchawkunapi ancha sasachakuy kachkan riki kay Vinchu llaqtanchikman principalmente alto urqu lawkunaman y chaypi nishuta paraykusqañata uray lawkunatas afectachkanta igual pero kay panichallanchik riki chay sasachakuypi wañukullanman kasqa riki mayninpa qayna punchaw riki qayninpa nichkani ñuqa qayna punchaw riki chay accidente karqa kay Ingahuasi lawpi kay Vinchos ukupi kay panichallanchik María Edith de los Ángeles Piñero Saavedra mama achka achka sutiyuqraq kakusqapas sipaslla jovenchalla 28 años de edad chayna watayuqlla paymi kasqa riki profesional en salud trabajasqa riki Hospital de Emergencia General San Juan de Fukunawa Yuyama del ciudad de Cangallo, Cangallo lawpi riki llamkallanman karqa payta riki ichaqa wayqu riki aparun riki autontinta chay autopi viajachkarqa riki chay autopis kay placa rodaje ARR 406 riki kay Ayacuchomanta riki richkarqa riki Ica lawman nisqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna huk pasajerokunawan como cualquier pasajero illallarqa y kunan riki panchanchik ya tarikuchkan morguepi riki ayllukunata suyaspan ayllukuna riki asuykuspan huqarikunan porque kamas riki apamurqaku morgueman hina qayna punchawlla ayllunkuna riki tarikun kay Ica lawpi entonces iqueña panichallanchik payta riki kay sachakuy wañurachillan o sea kay lluqlla lluqlla riki wañurachillan apellido lluqllapis kanmi sutipas kanmi lluqlla bueno kay para lluqllamanta rimachkanchik riki entonces bueno ancha llaki riki panichallanchikpaq jovenllaraq posiblemente soltera imallaraqpis karqa a ver wañukuy ratolla riki hayparun riki llamkapakus llamkapakuq hamusqanpi riki Ikamantaraq Cangalloman hamun seguramente viernes bueno sábado domingo ya riki ayllukunawan chisyaramusaq tarde riki kutirimusaq domingota ya lunestaqa ya Cangallopiña nispa riki posiblemente chay pensamientowan rirqa o karqachu un día libre vacación imaynaya kanpas bueno chaynam wawqichallaykuna panichallayku punchaw willarqaykichikña riki chay sasachakuymanta riki mana chayllachu astawanqa riki wañurachintaq riki ovejachakunatapas kay rayuqa 22 ovejakunatam kay Tambocucho Acocro lawpi wawqillaykuna pallaykuna wañurachillan rayo ovejachakunata. Anchata riki rayukachamuchkan kay punchawkunapiq kunanpas tumpatam parakacharimun nuyuchariwanraqmi kanpas ari. Ñuqapas siempre hawapi ima ruraywanpas kachkaran chaynapi chisiyaykamunchik riki tumpachata pampachaykullaychik uranchik riki tumpacha pasaykurun 8 de la noche en punto qallarinanchik karqa horanchikqa riki ya 8:23 de la noche. Entonces ari ñuqapas ipukachamuchkarqa huk lawkunamanqa panrararasparaq ipukachachkan chay panrararay riki rayuntinkuna chayamuspan sasachakuyman apachkan llaqta masinchikkunata 20 ovejachakunata chay riki rayurullasqa riki wawqichallay panichallay kay Tambocucho lawpi. Riki apurawllaman chay rayuruptin imananqaman mana perdinanpaq nakaraqarin riki ovejachakunata nakarqarin wañuyllachu wañurachin imantapas dañaymarunchu imaynay kanpas pero kaypi qhawachkanchik nakasqakamata riki cortasqakamata. Bien, wawqichallaykuna panchallaykuna chay sasachakuypam apamuchkan riki yachasqanchik hina riki hasta carreta Violo Libertadorestapas aparun chay chaka provisional ruwachakusqankuta porque muchuq chakatam ruwachkanku riki hatun hatun chakataña riki alto alto niqtaña mana yakupa haypananta riki ukunta hasta buquepas purinmanraqsi. Incluso chay ima ninkum chay actividades especiales riki kan canotaje chaykunata ukunta hawka purikunqaku riki. Aunque chaykuna mana kanraqchu llaqtanchikpi. Igual kay huk lawkunapipas wak Chumbivilca law, no sé maykunapiña chay Arequipa law, Puno law, Apurímac law, yaqa lliw llaqtakunapi sasachakuyta apamullachkan, incluso kay Vía Los Libertadores mana kay nallachu kay San Lucas o Ingahuasi chaykunallachu, sino queja igual sasachakuypitaq kachkan como urqukunata parachkan hinaptin Huaytará llaqtapas, Huaytará chay ukun siempre afectan rikaw, chaykunapas sasachakuypi rikaw, chaynaqa illaspa purispa wawqillaykuna pallaykuna hawan hawanlla kasunchik cuidawan ninchik mistrimaypi mayariki siempre prevenikusunchik ninku rikaw, prevención vale por dos ninkutaq rimay rikaw, prevenikullasunchik wawqillaykuna pallaykuna illaspaqa ñari ñuqapas haynipi illarqani prevenikuspama imapas hayk'as pasaptinqa hayta reserva nis reservantinkunaraq riki porque mana chayqa estamos peligro pues wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kaqaya Paucar el Sara Sara nisqanpi kay accidente tránsitoña rikaw, accidente tránsito Paucar el Sara Sara lawpi wawqillaykuna panchillaykuna kay cervecero un cerveza cajayuqraq rikaw, chay llapa cervezataqa riki llapa llaqta runachik siqaykachikurqaku seguramente chaqay Huaquilcata nisqan lawpi chay llaqtapi kay provincia Paucar el Sara Sara chaypi riki camión cerveza apaq waqtan parun puytirukun wawqichallaykuna panichallaykuna manas wañukuy kanchu chay choferninpas kirillas kirirukun riki siempre takapachakullan imachallantapas riki mancharisqa kirisqallas pero astawanqa daños materiales camión riki taqñusqa cerveza caja pérdida haykapa valor hayka valorpa chaninchik chay cervezakuna riki haykata caja kachkan ay chunkallata yupayki chayta pachakta yupayki chayta pérdida pues achka qullqipa chanin riki chay upyana pusuq yaku riki chay cerveza nisqanku. Chay personal policial riki ña taqwichakuchkanña imam chay falla técnica puñurunchu negligencia imam chay icha chay choferchum imatapas ruraspan a propósito bueno inam chay investigación riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari ma rimari kay revista semanal rimarininchik nisqan programallanchikpi. Chaynallataq chaynallataq wak Paras lawpipas Paras lawmanñataq illasunchik Paras lawpipas chaqaya chakata aparullan wawqichallaykuna panichallaykuna chakas paqway chinkarun sapinmantas ñuqanchik ninchik cimentación nispami misti rimaypiqa rikaw cimentación chay sapinmanta punis tikrarun hinaspa siqaykachikun wawqillaykuna pallaykuna chay yaku. Kay urqu lawkunaman parachkan alli allinta y chay chiki kay hasta runakunatapas apachkan, carrokunatapas tikrachkan, chakakuna ruwasqatapas apachkan, achka yaku riki, achka yaku tiemponñamiki, ñami febreroman ichpaykuchkanchikña, febrero loco para killa ninkumiki, chaymiki febreropi nacikuqkunatapas loco runakuna chaykuna para hinañan nispa ninku riki, incluso acuario, acuario Piscis no kanpas, iskayninma, iskaynin, bueno, partinakun ya. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kayriki chay Chacas, distrito Paras, kanñachu chinkaruq. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna mana pasi kanchu kay comunidades de Huichinca, totalmente incomunicado. Mana kanchu chaka, tenqa imayna nisuntaq, manaña chimpanankupaq kanñachu. Urgente ya gobierno regional, autoridadkuna rispa riki chay puente Braille ninkuchu, chayta riki fierrochakunamanta chakaykamuchunku, mana fierrochamanta chakaspapas manachu luego machu machu camionkunaq pasanchu, aunque sea qiruchallawanpas chakaykapamuchunku riki, hasta musuq huk chaka ruwapunankukama riki, porque huk musuq chaka rurayqa haykapirachi kakunqa. Y hasta chay chaka ruwanankukamaqa imaynataq kanqa llaqta masinchikkuna mana chimpay atiq riki, carropas igual, mercadería igual, mana chayqa allinchu. Entonces un llamadito al gobierno regional Ayacucho riki chakata ruwaykachipuchunku mientras kay napiqa San Lucas igual chaykunapiqa riki como chakata ruwachkan musuq chakata chay empresa, chay empresakuna riki rato allichaykunku riki, tuta aparun paqarinnintinqa ya allichasqaña, pero hina ajuchallawan hina rumichallawan ukuchanman tubuta hina, aunque sea chaynatapas ruwaykuchkachunkuya provisionalta riki, hasta mientras riki, chaypas allinmantaqma hasta mientras provisional chayllatapas ruwaykapuchkachunkuya, pero de una vez ya, de una vez chay yanapakuyta mañakuchkanku riki kay Chacas lawpi riki, kay Paras lawpi ni imancha Chacas lawpi nichkani sutintapas riki tikrachkanchikña. Bien, chayñataq nichkan riki mana karu chakawan mana kaptinqa riki, manam pasi kanchu, carro mana purinchu nispa riki, incluso mana gobierno regionaltañachu yanapaykuytaqa mañachkanku, mañachkanku gobierno central kay tayta Otaro mama Boluarte chay congresopi chay qullqi yanqa tukunankutaqa chay qullqichata rakichaykamunman chaywan chakata ruwaykachinankupaq riki, chay musuq chakata fierrochamanta chay chaka braille nisqanta utaqa riki, aunque sea chay tubuchakunawanpas riki, tubuchakunata plantaykuspamiki chay minaykuspa altonman ajuta churaparunku provisional chaynillapas kachkanman ya riki, bueno, ya bueno, según estudio ingenierokunapa nisqanmi hinani chayqa riki, pero con tal que atencionña kachun, chakayarichun. Mana chaka kaptinqa imaynatam pasarunqaku riki, porque nichkan riki chaynintam mikuykuna purin, claro, pues ñan kaptinqa riki qunqakurunchikñam uywachanchikkunatapas tukurunchikña incluso riki, ñam carro kachkanña imapaqñataq caballo imapaqñataq mula asno nispami chaytapas tukurqarinchikña riki, carroman costumbrakuruspa. Mana chay kaptinmi sari, kachkanmi mulachay kachkanmi caballochay aunque chakaqa kachunpas amapas niswanchik, pero kunanqa kanñachu hinatinqa mana imaman hapipakunapaq kanchu riki, chaynintam rin hampikuna nin, chaynintam purinku unquqkunapas, unqurunku hinaspa apachikamunku riki hospitalman, postaman o kay Huamangamanpas, en fin riki wawqillaykuna panchallaykuna vías alternas, vías alternas kachkanchu imaynaya chaynintañachiki kaptinqa purillanqaku mana kaptinqa maynintaya huk lawchankunata qiwi qiwita riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna chaynam kay sachakuy kachkan kay ancha parakuna muyukachariwasqanchikwan riki. Chaynataq kay fenómeno del niño, niñaña hamuchkan nichkanku, chaynata willaykichikña, manaraqchus willaykichik chaytaqa. Bueno, willasqaytachus yuyachkani ñuqaqa, bueno, achka programakunaña pasaron riki. Mayqinwanya kanpas kay lamar quchapi challwakuna, taksa challwa, hatun challwakunapas ñakariypi kachkanku, chaysi riki kay Arequipa lawpi playaman riqkuna tarirunku machullay machu challwata. Chay machullay machu challwa riki ballena sutiyuq. Ballena ninku riki, chay riki mamífero incluso, mamífero, mamíferoqa iman ñuñuchayuq ninanmi chay mamífero, mama, pues de mamar, de mamá. Mientras wakiqkunaqa riki mana ñuñuchayuqmi riki, pero mamífero, llapan mamíferokunaqa ñuñuchayuqkama riki, runakunamanta qallaykuspa, warmimanta qallaykuspa riki, ovejachakuna, vacachakuna, chayna tukuy rikchaqkuna, hasta quychakunapas, conejochakunapas, allquchakunapas, mischakunapas son mamíferos pues. Y chayna mamíferom riki kay lamar quchapipas kan, único mamífero, kachkanchusmi chayna huk challwachakuna, pero kay ballena machullay machu, único mamífero y animal más grande del mundo ninku incluso, kay ballena sayayqa manas kanchu ima uruchapas, hatun uru, taksa uru, nisunchik chay elefante, nisunchik hipopótamo, manas chayqa ni pupullanmanpas, lunarllanmanpas aypanchu. Machullay machus chay ballenakuna riki, principalmente chay ballena azul. Entonces chay ballenas wawqillaykuna pallaykuna lamar quchamanta pawaramun hinaspa playapi wañukullanman kasqa kay Arequipa lawpi, kay playa El Chorro de Camaná nisqanpi. Chaypi riki machullay machu ballena chayta ninku riki se ha varado la ballena, bueno, varada ninku ya, o sea, chayman ya chayaramun olachiki tanqaramun riki, tuta posiblemente masta riki lamar qucha lapukamurqa o mirarqa hina chay patanman riki chay ballena nisqanta, chay uruchata, chay challwata riki aqturamullan riki, tin nichkanku riki chay paqarinnintin, o sea, kunanman riki, llapa veraneante rin tutapaymanta ya 5mantaq playamanña atipakuchkanku, hinaspas tarirunku chay ballenata. Chaypi fotokuna hurqunakuy, TikTok ruray, form wañusqaña chay ballena riki, chayna playa riqkunaqa, bañakuqkunaqa ya chay fotokuna hurqunakuypiña. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku riki chay ballenataya anchurichichunku, porque mana chayqa iman pasakurunqa, como machullay machu challwa, hasta huk taksa challwachallapas hunasarun utaq asnarun, hinaspaqa riki maqtachatan asnakun challwaqa riki, hina chay machullay machu challwaqa riki lliwchiki asnarirunqa riki o asnarachinqa wak playata riki chay nichkanku autoridades, principalmente municipalidad, urgente asuykamuspaya chay ballenata riki aunque sea nakaruspa aychata charkiruspapas riki ya purun allqukunawanpas hararuchunku riki, chay utaq riki hina lamar qucha ukumanpas nakaruspanku kutiykachichunku chay challwachakuna mikuchakunanpaq riki, porque ña asnarichkanña nichkanku wawqillaykuna, ña asnariyta qallarichkanña, porque ratuchalla chayqa punkipakun. Sichu kaypas pasakuntaq, justo chaytapas riki antes yuyarunchik. Sichum chay ballena hinalla chaypi kanqa mana riki anchurichinqakuchu, mana nakarunqakuchu, nakana utaq mana lamar quchaman kutiykachina. Ima pasarunqa? Chay qarachansi riki kuchipa qaran hina, duro duro. Ukunninñataqsi riki como suavichalla, como cualquier challwapi hina riki, hinaptinsi chay putututun ismun hinaspas punkin wawqillaykuna globo hina, o pelota hina, pelotata lliw riqsinchik chay ruruta riki, chaynas punkin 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 wiñan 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 hinaspaqa tuqyarunmansi bomba hinaraq, chay coche bombakuna hinallaya, mana chay wakiq nishu nishu tuqyaqkuna hinachu. Coche bomba depende pues del explosivo, chay dinamita hinas wawqillaykuna valinku tuqyan. Incluso chay ladonpi kaq a veces chayna uruchakuna riki asuykuspa mikun, allquchakuna, uyna challwa masinkuna, focas, no sé, kan tantos animalchakuna riki, chaykunapas chay cercam justo mikuspan kusisqallaña kachkaptinku tuqyaruspaqa wañuchinsi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces cuidadowan cuidadowan urgente que anchurichina, chayqa veraneante playapi kaqkuna foto TikTok hurqunanku kanankukama tuqyarunqa riki, pero igual nishuta asnariptinqa ñachu asuykunqakupas TikTok rurakuqpas. Chayqa riki chay ballena jorobada nisqansi kasqa riki, chaynata nimuchkanku. Piden presencia Instituto del Mar, mar waqaychaq institutopas rikurimuchunyá, llamkachunyá, chay ballenata riki imatapas ruwachunku. Incluso nichkanku, piden Instituto del Mar del Perú, INARPE. Chaypas rikurimuchunyá, quizá municipiopiqa mana especialistakuna atinchu ima ruraytapas, imatataq rurasaq nispa qhawapayachkanku. Chaypaq kachkan Instituto del Mar del Perú, INARPE. Paykuna yanapanan riki wawqillaykuna, yanapanan. Chayna pasakuchkan riki panichallaykuna. Chayñataq riki ña carnaval hawanchikpiña riki, carnaval, ñu carnavalón hamuchkanña riki chay waqra carnaval. Chaynam sutin riki, manam riki burlachu chayqa riki wawqillaykuna, puntamantam chaynawan riqsisqa riki, chay chay ñu carnavalón domingo, lunes, martes riki maqtachata waqllikunqa, huchapakunqa, tupakunqa, viudawan, solterawan, casadawan, llapachanwan, qhariwan, warmiwan, warmakunawan, machu payachakunawan, lliwwan tupakun chayna ninku riki chay qarqacha runaqa, chay ñu carnavalón. Ya, chay riki hamuchkanña. Hinaptin ña riki chayman tupachispa ña.